んにちは。フランス語講師のミワです。フランス文法解説ビデオ第62課のレッスンを始めます。よろしくお願いします。タイトルは62 On fera ça quand tu seras libre。 動詞の時制は単純未来ですね。フレーズの意味はお分かりだと思います。君が暇な時にそれをしましょうと和訳できますが、この文において文法的に注意すべき点は何だと思いますか？未来時制における仮定、レジポテーズの様々な表現を覚え、仮定形の文を構築する。Dis-moi, ça te dirait de prendre un verre ce soir? Ce soir, je dois aller chercher ma mère à la gare. Ça peut se faire un autre jour? Oui, aucun problème. On fera ça quand tu seras libre. Je n'en peux plus de rester chez toi. La prochaine fois que je reviendrai à Paris, j'irai au Bristol. Figure-toi que cette fois-ci, elle descend vraiment au Bristol. Tant mieux pour elle. 何々するときを意味する接続詞 con を用いたものです。con によって導かれる文、結果となる文、両方とも動詞は単純未来です。2行目の真ん中に une certitude とありますが、これは確実さ、確信を表し、この文型で述べられる行為は未来において確実に実行される、または実現の可能性が。では、三つ目の文型です。こちらも、si を用いていますね。今度は、後半の文が命令形です。イタリック体の女性名詞、フコモンダシオンは、推薦、忠告を意味するため、もし何々したら、何々するといいですよ。何々してください、と和訳できます。動詞の命令形には未来時制がありませんので。さあ、この文をフランス語に書き換えてください。どうでしょう？ご自身が書いたものと同じでしたか？涼しいを表す形容詞はフレ。テラスで食べるを意味するフランス語はモンジェ・オン・テラスと言います。テラスという開放的な空間。何々するのはどうですか？しませんか？と、相手に何かを提案するフレーズです。相手がチュである場合の基本文型は、ça te dirait de verbe à l'infinitif? では、相手がウである場合、文型は直訳で、それはあなたに何々することを言っているでしょうか？となり、動詞 dire は条件法現在に活用されていることから、控えめに提案する言い方、と言えますね。以下に例文がありますので、音読してください。では一緒に。